Teman-teman, perkenalkan, nama saya Sulastri Andolo. Saya akan membahas tentang penyakit yang sering terjadi pada anak usia dini, yaitu penyakit batuk kerjan. Batuk kerjan ini biasanya menyerang anak berumur kurang dari 2 tahun yang tidak dilindungi dengan imunisasi. Penyebab batuk ini adalah kuman Bordetella pertussis yang dapat menular lewat percikan air liur. Karena kuman bersarang di saluran pernapasan atas, diawali dengan gejala pilek yang aneh, karena disertai dengan mata berair, sedikit batuk, dan demam tidak terlalu tinggi. Penyakit ini terasa berat pada anak yang berusia kurang dari 2 tahun dan tidak begitu membayangkan pada anak yang usianya di atas 2 tahun. Tetapi komplikasi dapat sering terjadi jika kuman mencapai pembuluh paru-paru, sehingga terjadi radang paru-paru atau dapat pula gangguan pada otak. Pendarahan dapat terjadi di dalam otak, kulit selaput lendir, dan bola mata akibat batuk yang goncar. Di samping kemungkinan terjadi radang telinga tengah. Untuk mencegah penyakit batuk kerjan ini, yaitu perlu adanya pemberian imunisasi pada anak, harus dilakukan dengan benar dan teliti sejak bayi berumur 2 bulan dengan menyuntik dan minum sirup polio. Jadi berikan imunisasi sedini mungkin secara lengkap untuk mencegah timbulnya penyakit tersebut. Pemberian imunisasi ini sebagai pembentukan zat anti pada anak yang secara bertahap akan sempurna jika diberikan tepat waktu sebelum anak berumur 14 bulan. Terima kasih.